Horas madihita saluhutna. Dihamu akadamang doho dainang manang di dia pehamu maringanan. Tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorak sota paradi hata ni Tuhata tu partangyangan jumulo mahita martangyang. Asiniroha madihamu doho dame siad debata amata dohot sian anak na Tuhan Jesus Kristus Tuhatai. Amen. Hata ni Tuhata na gabi jamita di partangyangata imana tersurat di Lukas 20 sada ayat pitu rodi ayat 10 sia. Rupukodo nagabe epistel tu minggu pa 22 hodung Trinitatis 10 November 2022. Ujahama dihita songonoma di dok hata ni Tuhata. Jadi di suku nasida may bana nin nama. Adigam mamasay guru. Jala dia matadana pabualaw songgok may. Alainin na iba nama, jaga mahamu, so tung liluhamu. Ay lado na rosugut manulu guarhu, akana madok audo, nunga dapot tikinay. Unang ma ihutok kamu na sida. Alay mulo dibigay hamu barita niya kahamu suod dohot hagut turon, unang mahamu tarsonggot. Ay daktar bahe sosonggo pijumolo. Alay dang dope manigor dapot ajalna. Laus didok matuna sida, nahehe do sugut bangso maraloho bangso, harajaon maralohon harajaon. Masa malalo akanabulun akasahit bala marluat-luat ng haleon. Tarida maakapanonggoti rodi tadda nabalga siya langit. Alay tagan sumasa do piakay, takupon jala lilian nasida dohamu. Pasahaton na dohamu tua kaparguruan dohot hurungan. Gabi to gihonon na hamu tujulo ni raja dohot panguhum humokop guarhu. Lausima gabi dalam muna maka tidak konang. Oma para teho-teho kamu. Nasopola sarihono muna hian si tariasono muna disi. Ay ahu mangalihot tu hamu suara dohot habisuhon. Nasubulas aloon nang alusan yaka musum muna. Alay nang natoras muna. Haha anggi si solhot rodi ali-ali muna do pasahato kamu. Jala pamation na di basyak kamu. Hosoman ni saluhu jolma dohamu ala guarhu. Jala nasotu pamago sada ubuk sian ulu muna. Marhiti-hiti benge ni roha do malua hosamuna. Ima hatani Tuhata. Dihamu kadongan saha porsyaon di bagasan guar ni Tuhata Jesus Kristus. Turpuk jamitaon merbucir doi sian pernyataan ni Jesus taringot tu hasisiga ni huta Jerusalem dohot haroroni Kristus. Memang songon na suku-suku doroha ditiki bangga iba rupani mamerek sada bangunan na macay uli jala megah kagumiba marnidasa hapepit toradong madok tu iba didahamu pesude na Roma aka arena tak tinggal di si dua batu martidi-tidi naso gargaron na. Apa yang kamu lihat di situ akan datang harinya di mana tidak ada satu batu pun akan dibiarkan terletak di atas batu yang lain. Semuanya akan diruntuhkan. Tentu membigi pernyataan ni Yesus na sangat mengagetkan ni. Membigi pernyataan si songoni. Gabi tubuh do suku-suku sian aka si siani. Tubuh do suku-suku nang diroha. Adigam mamasay. Jala dia matadana pabualaw songgok may. Jadi upikir sarupa do songon si sianor reaksita. Au sugari kagum mahita rupa ni mamerek sada haulion ni bangunan. Apetor tiba-tiba madog. Iberek kope songoni marsugot hancur doina. Pasti do hita penasaran. Madog, kapan itu terjadi? Matadana. Maksudna out hita pera di posisi tong do songoni suku-suku ta. Adiga may masa jala dia tadana. Mulo istilah gaul nuaing gabi kepo hita di bahir rupani. Pengen tahu aja. Daksa berbehita naing mamereng.
Amo kadongan saha porsiaon, danga pala suku-suku ni sisiani, dia lusi Jesus. Lapatanna, mangihuto Jesus danga pala sadi hari nai, na rumikot, dohot akatad-datad dani. Alai na jauh lebih rikot botoon na sida ima, aka kemungkinan na terjadi, dohot tu aka kemungkinan na ikon adupan na sida, adorak somasa isudi. Misalna, Roma na manulu guarni Tuhani, na madok ibana do Jesusi, audui nin narupani. Hape panamak-namak do, panuman-numan do. Mahasama aka hamusuo dohot hagut turun di dok. Masa aka porang bangso tu bangso, harajaon maralohon harajaon. Masa aka lalu nabulun gempa bumi yang dahsyat. Masa aka sahik bala merluat-luat penyakit sampar. Masa nang haleon kelaparan. Tarida aka panonggoti rodita dan nabalga sia langit. Akan terjadi hal-hal yang mengejutkan dan tanda-tanda yang dahsyat dari langit. Bahkan sebelum masa akai didok, akan terjadi penganiayaan. Wakasi huto Tuhani, ditakupi, dilili, jala dihurukon. Akan mengalami permusuhan dan kebencian. Baik dari orang-orang terdekat kita, seperti orang tua, saudara-saudara kita sendiri, kaum keluarga kita, bahkan dari sahabat-sahabat kita sendiri. Holani perlu ingoton nasida, ingotota. Nang pemasai sude, datung hidupe anggo ujungna. Belum akhirnya. Bahkan permulaan na dope sude. Ibarat buku akamang dota menang, masih pendahuluannya. Masih pengantarnya. Kamu kadongan saha porsiaon, molo tapai hutihut haturangan na diturpukon, doho na nilubahon ni Jesus diturpukon, sasitong na, nunga taadupi sebelum na, bahkan sedang taadupi dupin waing. Ay tabereng durupa ni, akasahit na perpudion COVID. Nyandang na pertudos tu sahit sampar na nidok na nadisonon. Alay, akaima na nidok ni Jesus, batu julu ni sudi. Na tersurat di Bibeloni, masa akagempa, masa akaporang, yang merujung dupe. Satu sonari, COVID belum berakhir, gempa bumi terjadi di mana-mana, kelaparan juga. Saat adiga nih masa, jala adiga nih berakhir, kita tidak tahu. Yang pasti Yesus sudah mengingatkan kita semua pengikutnya, itu akan terjadi sebelum Kristus datang. Halelek seni huta Jerusalem, nunga masa dia katikina salpu. Mengihutun catatan sejarah, nunga pola 2 kali Jerusalem dihancurkan. Jala tarida do penghancuran ni, maksudnya sisa-sisa ni penghancuran ni, marhite puing-puing na tading di Jerusalem nuai. Tutua kanau kiatu Jerusalem, bui di behreng. Alania kamang inang, dohotu hita saluhu na napayhuti jami taon, unang mahita terfokus tu na sotugasta, idunuay, nanidok na dison. Unang mahita sibuk mengurusi na sobagiata. Adiga rotu hatai, nangurus hatai. Na pasti rodo ibana. Suatu ngadong na mencoba-coba menentukan, bahkan satu na menetapkan hari, bulat 2 tahun na, songon na pinatupan ni nadiba, ya karinaw salpu, satu tikion. Unang ngadong na sok tahu, apalagi na pajago-jago honati. Urusata ima mempersiapkan diri, membekali diri menghadapi kemungkinan-kemungkinan nana yang terjadi. Asal nang lilu kita, jangan tersesat. Yang napa biar hotu hatai, ubah di doksongoni tuak kasisiana, nang tuhita di bagasa partikianon. Di babua Yesus penderitaan ni, kenyataan na ikon adupan ni sudesi hutot Tuhan idui. Asa melek kita disi, sadar kita disi, bahwa pengikut Tuhan itu harus menghadapi penderitaan. Alainak pesongoni, yang marsobu-sobu Tuhani dihita, takas dui didok nakiningan, tidak sehelai pun dari rambut kepalamu akan hilang.
nasotu pamago sada ubuk sian ulumuna. Om majaminan siya Tuhan itu hita. Babua na donganan na duhita mengadupi sudi aka hamaulon manang penderitaan ini. Itu jaminan. Bahkan di pabua na kilihonon na dubisuk tuhita maka taho nakahatai parmaloon na duhita. Hamu kamang inang dohot saha porsyaon, donga saha porsyaon. Marhiti adong ma manang napiga siulota. Naparjulu di dok, jagama hamu sotung lilu, waspadalah supaya jangan ada yang menyesatkan. Ido di dok tugas ta. Odo narumikot ulota, berjaga-jaga, waspada. Jangan sampai lengah. Unak sangat rela tua kapuda na mengaliluhon. Berjaga-jaga lapatan na mamuhali dirita. Marhite puda na sitong. Unang asal porsia ita dia kaajaran na tabigi. Perlu di filter. Marhite hatani Tuhan na tersurat di Bibeli. Jadi maboto na dinggan. Unak sibuk kita mengalului na salah. Tiup na dinggani. Sianido no boto otta dia na salah. Tayingok magudang do na memanfaatkan situasi-situasi si songonon tu kepentingan nasa diri. Songonak kanamasa na taiden waeng dimanfaatkan kekacauan ni tu kepentingan ni diri nasa diri. Adong doi rupa ni na manuman-numan. Maniru-niru. Marhite papahena. Suarana do penampilan na. Alani ikon waspada do hita. Jadi tugas pertama, ulauta narumikot waspada. Jaga. Napadua hod didok, kita harus bertahan. Benget. Marhite benget ni roha do malua hosamuna. Kalau kamu tetap bertahan, kamu akan memperoleh hidupmu. Itu didok. Songon na merbulai, unak kolan nalala menyerang. Lupa pertahanan na. Gabi kebobolan mah. Boy do menyerang. Alay unang lupa bertahan. Songonido nak kita mempertahankan iman kita dari serangan-serangan musuh. Napatuluhon bersaksi maka tidak kutuhani. Laus ima dalam muna maka tidak kunaunin dia 10 tului. Jadi lapatan na situasi i justru pakyota gak bisa ada kesempatan laho maka tidak kutuhani. Jadi dang larut dia kena masai. Alai justru mengambil kesempatan di situasi i laho bersaksi. Nah odo siulota. Akai masiulota sopola olo kita larut. Dia ka isu-isu na justru mabaik kita lilu. Jala akai ma siulota. Sambil hita pai mahot Tuhani. Tak taboto sa di hari. Manang marsugut hadua ni rotu hatai. Yang perlu dihita. Na pasti didok rode ban. Alai manang nasa di hari rotu hatai. Nunga siap kita. Nunga radi hita. Atong margugu mahita. Para dihod dirita. Mangula akan napatut siulauta. Amin. Martang yang mahita. Mulai hati madiho Tuhan. Dihatam na kubigi hami. Pasu-pasu may. Jala paurat tentu bagasan rohanami bi. Asa di perbuiho kata miaka perbuih na denggan. Perbuih na tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.